Sa la fè la? Mwen dap gade tele an da som nan. Ou e den met la mwen, s'il te plè. Ou e den met nan chèz la. Ou baka leve al mette den nan chez la? Ou fè bin avay sa? Koman pala avèm la Sasan? Of course. Ou ka apre den tou al mette nan chez la. Koman pou mwen den mal met nan chèz la? Mwen bakon so obzim nan la. Koman mbakon sa? Mwen mette den chèz la, mbakon pran. Sasan e mwen yo, lò mwen palo lò fon bagay pou byon mwen palo oui. E kon sa wap pale pou bien nan? Tout la jouè, wap pale nan tèt moun nan? Kounya ki egzamp wap bay ti moun yo kap vin de yo la. Ave di le mwen ap fon bagay ki to fel, malgo konen pa bon pou m ki to fel, apre sa lò nan problem pi devan e mwen men ou wal pale mal, non sel mwen wal pale mal, lot moun wal pale mal. Mwen men bat kon fè maman sa, bat kon pale led a maman kon sa. Sa va regade. Sa va regado? Ou fin di a fò apri? Sasan pran e den amit la mwen. Mbara. Sasan pran e den amit la mwen. Wè se vat ti fòm de mbara. Ou gen rezon di maman fè petit, yo va fè sentiman. La vi. Toujou di sa maman, moun ou petit pa moun ou maman. Oh. Sasan? Oui, maman. Vin balo. E kwa tali a ou fin di mette den la pou me konye ou gita ele moko? Vin balo. Wè me den ap plen pa vle. Li pa vle rete, maman. So la favel la. Sasan. Hey. Sasan. Imagine moun. Mwen devan sezi mwen leve banga leve. Mwen so avit lom banga leve. Ou ka monti lom mwen se mwen. Wow. Mwen a vie zan mi le kol ou e ka fe sa ou a fe ala tou. Ou de konen wap pala maman mwen sa? Mat kone? Ki sa mfo ki mal? Ave di lof mwen bagay ki mal, mpa la vo, ave di ray mra yo, ou pat pou bat mwen? Juska wè zan baba tou nan bat zwen, no? Mwen ka avete mwen? Venan ti blok mwen se doble, basi mba ka leve mwen devan sezi. Si mwen ka pa prad lo avou tou. Kom li wak apan blou a mwen? Ok. Fool me once, fool me twice. Higher dare the paradise. Now you never see me cry. There's just no time to die. Fool me once, fool me twice. Higher dare the paradise. Now you never see me cry. There's just no time to die. Nou pa respekte maman nou. Kou maman nou mouri, ou bien li malade lesa nap vin gren dan nou, nap vin propose nou te respekte maman nou, nou te sense pou maman nou. Mpa bezwen mod lan mou sa. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.